Oke guys, kita lanjut lagi. Apa iya? Oke, kita lagi di kebun-kebun ini. Bai bami tu pampang isipi mai. Alai pampang no. Penuh nih merah. Pede gini. Jam siapa ini? Pangkila. Cek dulu, cek dulu. Ketinggian. Sio miki. Satu, dua, tiga. Rame-rame dulu, le. Oke. Satu. Digo, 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 digo. Iyo. Ada tu bibi kami, anu. Weh, kunci, kunci. Kehilangan nih. Oke, ini ada juga jenazah. Oh, ne tadun bengan itu. Kopi datang, beliau. Palaris. Wah, tungangi kambingnge, wah. Kambing, kambing. Berjaya. Anak mabuk itu. Habis minum. Sabar, kita menjadi tangga. Oi. Jalan Tarsi.